Properly breakfast eyondlayo ekuseni 7:45 ixesha elichanekileyo ukora to 8 yolondona ngoku sisamkela uSimphiwe Kangona nje thina esuka pha kwabakwa West Bank Spike masikubulise thina kwi-BE sanje. Yabulisa Bhutiza kwi-BE scheme, ndibulisa nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Mphulaphuli, ekubeni ngoku usazi indlela yokufuna nokubeka ecaleni imali yokuthenga imoto entsha kumgangatho wempumelelo ekufumaneni imali imboleko yokuthenga imoto, lithuba lakho ke ngoku lokubuza apha kuSimphiwe Kangona evela kwa West Bank ukuze kuyakunika ingcebiso zokufaka isicelo semali imboleko yokuthenga imoto. Iya kwiphepha leFacebook le West Bank Asset Finance, na Twitter usebenzise @WestBank, ungasebenzisa ke no #WestBank how to ukubuza ke imibuzo yakho. Eyona imibuzo ibangela umdla ke iza kubuzwa emoyeni. Imoto yakho yinto yesibini exabisekileyo kuwe, ilandela nje emva kwendlu yakho. Ngoko ke kufuneka wazi ngokuzibophelela kwakho xa usenza isicelo semboleko mali yokuthenga imoto. Spike manibuyele kuwe mfondini. Ngaphambi kokuva imibuzo yabalandeli nabaphulaphuli, ndingathanda uSimphiwe kasicacisele ukuba yintoni ingxelo yezikweliti okanye credit records. Wonke umuntu ke kufuneka abe nengxelo yezikweliti ngaphambi kokuba afake isicelo semali imboleko yemoto. Yintoni ke loo nto? Phofu ke abantu abaqala ukuthenga imoto abangayenza ukuze yintoni mhlawumbi abangayenza ukuze ke babe nengxelo ezinhle, lento kuthiwa zi-credit records ezintle ukuze baphucule ingxelo yabo. Spike? Nkosi Bhutiza. Okokuqala Bhutiza, ndifuna ukuchaza ukuba yintoni lesithetha ngayo xa sithetha ngamanqaku kwizikweliti. Amanqaku ezikweliti asixelela ukuba yimalini ibhanki engavuma ukuboleka yona xa ufaka isicelo semali imboleko. Ukuba ke Bhutiza uboleka imali kakhulu, amanqaku akho aza kuba phantsi, ibe ukuba unembali embi ke zikweliti, amanqaku akho aza kuba phantsi. Into eyenzekayo ke Bhutiza, kukho laa mthetho kuthiwa yi-National Credit Act of 2006 eyafakwa eMzantsi Afrika ngo-2007. Laa mthetho ke Bhutiza wanyanzelisa okanye unyanzelisa ukuba wonke umntu ofaka isicelo sokuboleka imali aphononongwe ngeyona ndlela ifanelekileyo. Ukutsho ke Bhutiza, xa uphononongwa ke ngokwasezibhankini, yonke i-information yomntu ise-credit bureau xa kuthethwa ngezikweliti. Imbali ke yezikweliti ke ixelela ibhanki ukuba unokuthenjwa njani na xa uboleka imali ebhankeni ke Bhutiza. Kuba kwixesha ke sidibane ke nemicimbi apha ebhankeni Bhutiza, umntu abe namatyala ke kwindawo ngeendawo, mhlawumbi omnye akayibhatali kakuhle i-account yakwaJet, omnye akayibhatali kakuhle i-cellphone account yakwaVodacom, omnye usokolisana nomasipala kwindawo abhatala kuyo. Yonke ke loo ngxelo ke Bhutiza iye ifike ke siyibone ukuba ingaba wena uziphatha njani na xa kufikelele kwixesha lokubhatala amatyala ke Bhutiza. Xa kuthethwa nge-credit records ke kuthethwa ngaloo nto ke Chawe. Natsho ke Simphiwe sifuna ke siqonde ke ngokuba nangu-Osborn Tiselani Maswanganyi unalombuzo ke kwiFacebook. Umbuzo uthi, ndingakwazi ukuzizela ngokwam kwa-West Bank okanye kufuneka ndikhatshwe ngumthengisi wemoto lo? Nkosi Bhutiza, abathengi banamalungelo abanawo Bhutiza. Ungeza uwedwa kuba ke loo nto ithetha into yokuba Bhutiza nguwe lo uzaboleka imali, ikwanguwe kwakhona lo kufuneke uvene nebhanka kokuboleka. Ukuba uza nomtheki Bhutiza sigxeki naleyo, kuba ixesha elininzi sazisa okanye ke iibhanka ezininzi zizisa uncedo pha kwi-dealership floors kanye Bhutiza. Ukuba uyile ke Bhutiza kwi-dealership floor bakwazi ukudibanisa nebhanka njalo ke Bhutiza. Xa ufika ke phaya Bhutiza kubakho umthengisi wemoto, kuba ke ngoku nomntu okuthiwa yi-F&I. I-F&I ke Bhutiza xa sele ke ngoku silibize igama silichitha yi-Finance and Insurance Consultant. Lo mntu ke unawo onke amagunya okusebenzisana nebhanka, ehleli nje apha kwi-dealership floor, enawo ke namagunya ke okuthabatha onke amaxwebhu afunekayo ebhankeni malunga nokuboleka imali ngokuthenga imoto Bhutiza.
Spike make ndibuye umva ndikhangele uSindi Mkhaliphi ungene yena kwiphepha leWest Bank kwiFacebook ufaka lo mbuzo uthi ndisanduqala umsebenzi omtsha kufuneka ndilinde ixesha elingakanani na ngaphambi kokufaka isicelo semali imboleko yokuthenga imoto lo muntu usanda uqeshwa lo uthi ke kufuneka alinde ixesha elingakanani na kutsho uSindi ke kaMkhaliphi. Ngosibhutiza ngumbuzo omhle kakhulu ke kuba abantu abaninzi baye bafikelele ekuxakekeni xa besanda uqala ukusebenza bhutiza. Njengoba besisithethile ke bhutiza phaya kwi-credit records iibhanka ngokubanzi ziye zijonge ke ngoku ukuba umntu indlela aziphethe ngayo ematyaleni uhamba njani na. Xa uqala ukusebenza ke bhutiza loo nto ithi akukho record unalo wena. Iyona nto ibalulekileyo ke bhutiza xa usanda ukuqala ke ukusebenza kuya kuxhomekeka ukuba lo msebenzi okanye apho uxele ngakhona wenza ntoni na. Okwesibini ukuba ngumsebenzi ofuna inqwelomafutha uzawunikwa ke iimfanelo zakho phaya emsebenzini nento ezifana ne-car allowance njalo njalo neleta le yokuqesha izawuchaza loo nto. Kufuneka ke bhutiza ngokomthetho hayi umthetho webhanka umthetho walapha eMzantsi Afrika ube nestatement sebhanka seenyanga ezintathu kunye nesliphu somvuzo wenyanga ezintathu. Phamba ke ngoku ufumane ezo ke bhutiza asuzokwazi ukuqinisekisa ngendlela oqhuba ngayo ebhankini okanye ngezimali xa ungenazo bhutiza. Nangomnye umphulaphuli Spike yena useLady Frere ubhalele kuTwitter esithi unombuzo wokuba ucela uqonda kuba xa lilihle ixabiso layo imoto andinakubuyiselwa noko imadlana ethile na. Yavakala umphulaphuli wethu Lady Frere bhutiza imoto ilahlekelwa lixabiso rhoqo ngonyaka bhutiza. Ngolwimi lwasemzini ke bhutiza ilanto kuthiwa ke yi-depreciating asset ayifani nendlu apho khona ixabiso layo linyuka ke bhutiza. Ixabiso elilahleka emotweni asinto inokubuyiselwa bhutiza emntwini ngelishwa. Ubulumko ke bhutiza kubo bonke abathengi nabo ukuba umuntu ayinyamekele imoto yakhe ukwenzela ngemini xa kufuneka ayitshintshe khona ikwazi ukuba semgangathweni noko akwazi noyisebenzisa na for i-deposit xa ezawuboleka imali ngenye imoto elandelayo. Spike masibulele kakhulu ngenxa yexesha nawe njengendoda enkulu exakekileyo kwanamhlanje ke sawuyibamba apho kanti ke kuwe ke mphulaphuli siyafuna ukutsho sithi uSimphiwe Kangona uzabuya kwakhona kwiveki ezayo ezokuphendula eyakho imibuzo yeveki ezayo. Masibulele kakhulu ke Simphiwe, siyathemba ke ukuba abakwa West Bank bakuncedile ke namhlanje wabona kuba loluphi na uphando umele uzenzele lona xa ufaka isicelo semali imboleko yokuthenga imoto nokuze ke usifumane lube lula nje. Kwiveki ezayo ke kwinkqubo ethi #WestBankHowTo siza kuxelela ngamaxwebhu afunekayo size sithethe ke ngakumbi ngendlela yokufaka isicelo semali imboleko yemoto. Ukuba ukhe wabhutyuza kwisigqibo sokuthenga imoto ngaphambili uziveke ukhululekile ukusibalisela okwenzekayo nabalandeli bomhlobo NFM okanye abaphulaphuli bethu kaloku kwakhiwa ngentsiba zenye intaka. Qhubeka kubeka indlebe rhoqo ngemivulo ukuze ke xa ulungele ukuthenga imoto yakho uzakwazi ukusuka nokuhlala uze ufundise abahlobo nezalamane